Şuêne. Hatine vê derê îro hadir bûyne ji ber kaka saliya Êzdî hate îxtîsab kirin kî dînî hatiye îxtîsab kirin besir dînê Êzidî çima alem me difiroşe çima alem gol me dike çima alem cakê guhêt xwe ji me re va nake çima çavê xwe çavê xwe me nanêrin çima min Êzidî ne heka keça a bisilmana van xol me neke heka kaçka a bisilman va xol kaçkê neke heka leva xol kaçkê neke heka heka Yahudi va xwalî neke keşkî dînî va xwalî neke bes dînê Êzidiya meala ser xwalî tê û ka îro Kurd xwal me bikin ji îro pîvem ne Kurd in jî. Heta niha me komek Kurd in û me hemû me hemû da paş piştî kel Kurdê Zaxo tê keçka 6 salî îxtîsab bike û bavê bikuje ji îro pîvem ê çina ne Kurd in jî. Dij Daeş pîstir me dikin. Ev çima çima vê çima vê xwal me kirin çima çi sebeba çi sebeba ji ber me barzana kirine destê Daeş de zilamên me hemû hane kuştin em bê zilam man em bê xwedan man em bi dewlata ketin heta îro yekî heqê zilamekî me nehatiye birin yek Daeş nehatiye muhasibe kirin li ser xatira Êzidiya çima me divê em zanibin çi sebeba. وەز خێرهاتنا هەر ئێزدیەکین بر مەوجود بیست خێرهاتنا هەمواتکم هەر کیر بێدەرێ مەوجود بیست خێرهاتنا هەمواتکم بەس مەعەلاسەف مەعەلاسەف کورد ئیرۆ خۆل ما بکن کەشکە 6 ساڵی احتساب بکن مەعەلاسەف. Merhaba temaşvanê hêja. Îro em li Toronto downtownê ne ji bo Axîn. Axîn 6 salî bû. Axîn Mîrxan. Bavê wî zimanê wî kuştin. Bavê wî Faruk zimanê wî kuştin. Êkê kuştî bû, Kurd bû. Erê, belkî mileta wî Kurd bû, lê ez bawerim ji Zaxo, ji Dohokê or ji cîkî dibe, ferq nake. Eger yek insan kane qîzkekî 6 salî bikuje, ew li serê dinê tu nekane bi heywanata wan bide yek, yek jî bi însanetiyê. Li Şengalê ev 74 jenosayd bû. Lê hîn jî berdewam dike. Kurd dike, Ereb dike, Türk dikin, Faris dikin. Her kes çavê wan kuştina Êzidiyayê. Ji bo çi? Cîkî muqeddes te yê. Şengal. Şengal çiyayê Şengalê. Dixwazin kî wira betal bikin. Li şûna Êzidiya qewîm bike pêşê Müslümanetî Êzidiyê 500-700 sal ev daxuyanî, ev rêberî, ev rêberiya gelê Kurd û Kurdistanê li Mezopotamya heye dixwazin tune bikin. Çi ferq dike bi navê Kurd kiriyê, bi navê Türk kiriyê, bi navê Êzidiya kiriyê. Lê temela wan Daeş û dewleta Türk e. Nika binê, îro em çend kes in li vira, em çend kes Êzidî li vira. Gerekî li vira 70,000 Kurd heye, ez banga we dikim. Hûn bi Kurdê bi şeref in. Eger hûn divê şerefa me heye, eger yekî Êzidî dikeve sokağa ji bo tiştek hûn ne li hem li ber wan bin, hûn ne li pişta wan bin, hûn ne wek wan şer bikin, hûn ne insan in. Berê her tiştî gere em bibin insan. Binê, ev zarok li viran e, ev qîz û bûk li viran e. Hûn zanin çend hev ketine dest siyasî. Çend qîzê me na, bûka me na girtine, firotine. Ev giş destê Daeşê filîtîne. 4 sal, 5 sal, 6 sal firotine 10 mêra, 15 mêra, 20 mêra. Êkê dibe simêle me heye, êkê dibe em peyanê, êkê dibe em bi namûsin. Ka namûsa wel kuyê. Ji bo me, ji bo êkê ez dibe meriv, li dinê li ku derê be, li dinê li ku derê be. Eger pîrekek, zarokek tê zulüm dibe, tê firotan, tecavüz dibe, Wê çaxê ez ne mêr im. Ez ne însan im. Ez nikanim bipeyivim. Pêşî her kesî ez wî dibêjim. Ser aqlê xwe bînin serê xwe. Hûn nebin yek, hûn ê herin yek û yek. Îro do 74 ferman bû ser Elewiya. 50 ferman bû ser Kurda 100 ferman bû. Ew ferman giş çi yê? Dijmin tê qîzek me, bûkek me direvînê bi navê ewekê çeqel û çukurê çeqel û çukurê DAIŞ'a. Nav DAIŞ de Kurd jî hene. Kurdê bê şeref, bê namûs ê ku xwefirotin jî hene. Ji bo wî em dibêjin gelê Êzîdiya bibin yek û warê xwe terk nekin. Êzîdiyê li derva hûn çiqa kanibin alîkariya malbatê xwe bikin. Û ê ki dibê ez însan im Rojhilata Navîn bi Êzîdiya re bin, ne hember wan bin, ne xayîntiyê bikin, bi hember wan re bin, bi wan re bişuxulin, alîkarî bikin. Wê çaxê hûn karin em bên însan. Tu çawa yî, çawa tu tu îro tu ji bo çi te hatiya? Xwedê bo xatirê Xwedê û vê keçika şeş salî ya kiçko û ev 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 tişt têr nedihat çê bibê ev jî demîrê Kurda bûn ev jî nêv Kurda de yîne ev tişt xelet bû keçika kiçko bû bavê wê we kuşt hûn ji keçikê ve bû vanê tê têr nedihat bê Vê îdadê serê vê keçikê de. Kê ji me çi bê pasî? Ez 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 ji ber vê keçikê hatîme vê derê yanî meelesef yanî DAIŞ ji ber DAIŞ xwe xelas kirine nêv Kurda de bêye kuştin gelek îro tiştekî mezin e. Kezeba kezeba daka keçikê hate şewitandin kezeba a bavê keçikê hate şewitandin. Em hêvî dikin ev tişt bêye sekinandin. Heke min Kurd in Kurda xwe li me nekin ne em ji îro pî ve nabîjin cekadî min Kurd in. Ebed em Êzidî ne û hew. Em Êzidî ne lê em li Kurdistanî ne em ne xayîn in. Em bi dil û canê bi gelê Êzidî re ne. Em Êzidî ne em dînekî belengaz in em dînekî paqij in me tu te'del tu deyaneta ne tu deyaneta me ne. Daiş em hemû birin. Em hemû firotin, zarwên me ji me qut kirin, îyalên me hemû kuştin, hem hemû bê îyal in. Yanî heta kengê Kurdistanê wê bi me ke? Bes e. Kurdistanê ji ber me bas e hwel me kirin. Ev DAIŞ bû, ev elenî bû DAIŞ. DAIŞ. Lazim bû, lazim bû li bêhna berî de vî îdam bikin. Lazim bû vî îdam bikin. Îdam nakin, Sedam îdam dikin, îdam nakin. Çira hûn Êzidiya îdam dikin? Maalesef Êzidiya îdam dikin. Bê mehkeme. Bê mehkeme. Êzidiya bê mehkeme. Kanin bifroşin, kanin tecavüz bikin, kanin qetil bikin bê mehkeme. Em ne Kurd in. Em ê Êzidî ne û bes. Kê ji me çi bêje xwişka hêja? Berî her tiştekî ez bi xêr hatina we dikim. Em bi xêr hatin. Berî yanî ev karîta heke bi serê me Êzidiya tê ji ber heke bi Êzidî ne. Îroka roj axîn ne tija Faroqek tune ye, tija Êzidxanê Emo ye. Û tiştê heke min vê min vê bes tiştekî ji me re bikin heke dewlet û alem hemû dinya li me re bê bes tiştekî nakin malin esef em bêjin em nebêjin em bê fayde em çendê bixwînin em bêjin û hawar û gazî ketekin me venaye hema dîn fermanê bi serê me Êzidî ye. Bereka me Êzidî ye. Xwişka Delal tu jî kanî ji me tiştê bibêjî. Hûn kanî kesek ji me bibêjî. Milkiye were milkiye. O Kerem ke, kerem ke tiyê çi bêje. Em dibînin her text her tiştekî ke çêbû ji aliyê misilmana ve bi serê Êzidiya dikin. Yanî her meqûl madî wê wisa berdewam bin. DAIŞ hat, gotin DAIŞ e ji gelek dewleta hat, wisa me kir okê, dinya hemû pê tirsiya ew DAIŞ in. Bes bi heşt sal e û pêmaley ne ehlên me li Kurdistanê bes me'el-esef tişteke Kurda bi serê me kirî, keçika şeş salî DAIŞ îxtîsab nedikir û nedikuşt, zimanê yekê qut nedikir. Bes Kurda wisa li me kir, ji DAIŞ pîstir li me kirin. Ji ber çi? Çima em Êzidî ne? Bes her em ê mînin Êzidî jî. Û her em ê dîn bêjin navê Tawusî Melek em li dinyayê jî kin. Em mînin Êzidî û me dikujin jî. Û ji keçikê û bavê wê pîstir jî me dikin, em nabêjin em Kurd in jî. Em her Êzidî ne û mê ser riya a Êzî û Tawisî me le dimînin jî û gelek me dikin. Gelek spas dikin hevalê hêja. Em dixwazin nika rêberê hevalan jî em wan bipeyivin. Em ji bo me çi dikin, xortên zanîn û wanê bibêjin. Îro gelek ditirsim ew zanim ji bila serê wan e baş e kendê çêbûye bikê tarîxê tirkan DAIŞ ev cerîme kirin keçikê êşê salî îhtisab kirin evî van cerîme kir keçikê êşê salî îhtisab kir û ehdayê jê jê kirin eva kontrol kirin muşterekê مستشفيات kirin muşterekê û ew ehzab ehzabê siyasî kirin muşterekê dema wan birîn xwe hat girtin her hat girtin حکومت پشتیوان هایا مافیای خوان مافیای احزاب سیاسی نبیشن و ئیرۆ جارێکە بژم دەنگێ فەرکێنا مجتمع دولي كدخلاف حقيقة چه امم متحدة با چه منامي با وأبانا قد وان سكنين أم يفيدكم بان مجتمع بس من تحت إسجا وكدخلاف حكومة إسجا حتى إسجا علاقة نجح حكومة علاقة تربة حملة مسؤولية بكان تحت خوي بيو خدم جنار إيد مبون 50 سال و سالی پیدایش كردت مسلمان خاصة في جلا عادتنا من داعش أو كان اتفاقات أو ادعاء كشتن سر كلمة باطل تدخلا بينه أو حاكما وشريعة حكما ويجب إنه دبار من ما تدابر شاول كان كان بين بعيش سال بين بعيش أو تحت خلاص في كتب كتاب أسامة أمي بمجتمع دولتك هلك شعبي يزيد بنا شعبي آشوري شعبي قداني شعبي سرياني شعبي سابيا بهايا زردشتيا بالمنطقة كلاوسات حماية دولينا بقلق مكان حماية دوليش بدري لازم أنا حكام دولة دولة هم شريعة قانون شريعة قانون حقي هذا يكفي غير إنسان باش كار كلمة كان ودا بري أو شربانا حتى تعطينا حتى حمالة شربانا وهذا قدام كل اثنين شعبنا أكيد أو كلمة لا كرر سوريا وصل تركيا وصل جاك يروح مجتمع دولة حكومة على تدخلها حق حق وان باقي قالوا بغداد واربيل مشترك هذه الاشياء ومشاركة في بوكاوان اشبرم بو اقتصاد بو وخل فترة فترة بيت بعض أطلقت بالي حاجة فترة ما يروز ما على صور بابا والشيخ يروز مكان بس يرو بابا الشيخ ومير بلي مسلمان مسعود برزاني هاتنا داني مش بلي هاتنا داني أو چه اوامر مسعود برزاني هابي أو يتقف سر أو يقرن بسنا بعض دولة وانا قبول كنون رفع بكن زانا إيه واش وقت يدينا عيشة بشارة مجبورة بعد بين بجمع هذا ما عايش دامك وحشي وشا ولا بعيش حبيبي الاستراتيجي ما يدري يبي يخرج زارو اقتصاد بيبي بلا يستخدم. Yani ve çi ji êzdî hebû. Bes bêjin ve çi ji êzdî hatiye. Heta terkama bide terkama bide mecmurat Ayşe. 74 ferman و yani ne ser ma hicin çend de burası ne êzdî. Heta kengi. Gelek spas mukarna من که هاتنە پێ چەند پەیدان ئینگلیزی دێژم كنا من قبل سفارة بوتنا وشعبي بيدري كان كنت في اسبانيا وأنا انجليزيا كتب شاكي سيئة. Today, we are in front of the U.S. Embassy in Toronto. We have a peaceful protest about young lady who was only 6 years old and her father were invited to a farm in Zakho region by a Kurdish man who was 50 years old at the time. The farm's owner was Muhammad Bosri. He is one of the brigadier of the Peshmerga. Barkat Wali has committed many crimes and unfortunately Barzani government always has protected him and released him from prison because he's a member of the mafia organization of Barzani, a mafia organization of killing and raping and assassinating innocent people, specifically the Yazidi. We are asking the international community to take an action against this criminal Barkat Dewal Salim, who is from Zakho. He's a one-legged man and has committed tons of crimes against, especially against the young girls, raping them, and in this situation, when they take organs, doctors are involved, and why the farms belong to a brigadier or a Kurdish officer of Peshmerga, the government is supporting this mission so that the Yazidi peace and have no place but to run away from their indigenous land. Today we are calling upon the US, Canada, and European Union to support, to stop support Kurdish political parties, their mafia organization, they are violated against the indigenous people in Iraq, in Syria, in Turkey, in Iran. And we are hoping this time the Amnesty International, the UNAMI, take action and this case should come into international court because the government involved in this case. Barkat Dewali was not alone. He was a one-legged man who was in charge of our farm in Zakho region. And every time he invites some and go there and train officers how to deal with people, innocent people, to convince them to visit his farm and give them some food or other help. And on the other end, they kill their and take their organs and to rape them and bury them naked. So that's how the Yazidi girl Afrin and her father were discovered in his farm. At the same day on August 4, Farouk, Afrin's father, was on a live video and saying that he's in heaven, in garden. And when he saw there are people around, he became suspicious and he knew that something was happening to him. He told one of his relatives that he's stressed very much and he disappeared. The family tried to contact him, the phone wasn't working. The family visited the farm the next day, there was nobody in the farm. The second day, they moved and saw a wife and her daughter of the Diwali. Farouk and his daughter left our farm at 11 p.m. last night. So at 11 p.m. probably they were already gone. Academy Ask International Community to take on this serious case. Where is the child's right in the UN or in the international community? Unfortunately, the international community should take action against this criminals and to justice and they should be punished for their crimes against humanity and human rights. I seriously request all genocide by Muslims, by Arabs, by Kurds, by all different Islamic sects, by Turks, and they continue the genocide against us. They are trying to discriminate us in quota. Today, the international community who claim responsibility for the world affair and human rights. Let me include US, UK, France, Russia, and China, the five permanent state members. We call upon all those countries to take an action and bring those crimes to justice and be punished for the committed crimes and find a solution for the Yazidi, Assyrian, Chaldean, Zoroastrian, Baha'is, Syrian, inter-indigenous homeland. They need international protection so that they can live in peace and freedom. Once again, we Western countries to stop supporting the political parties. To get international agreements in place in most of the Middle Eastern countries so that other criminals will not do what they were doing or not continue their crimes as they were doing. Barkat Nawal is the best example who committed many crimes against humanity and human rights by raping those children, taking their organs and killing them and making them naked. Some time ago, he did this to Syrian too, to another country. So this is a continuum. This criminal is being helped and supported by President Islam government. Thank you so much. Merhaba, em bi kek Kerîmza em bi Şêx Mîzranin, em dixwazin di pey bûyere em binerin Êzîdî çi dixwazin, çi serencam bi serê wan hatiye û îro ji bo çi hûn dikin? Îro min ji bo çi birana carê meha 8 rojek piştî sala 80 ferman hate serê Êzdiyan المنطقة زاخو بنكي بركة جوالي سليم أو لنجي وراستي لنجي زي قد. أو السر فارما محمد بوسلي، محمد بوسلي قائدك شت بشمرقايا النقيبة عقيدة نظام متأكد. پێشمەرگای. آية پێشمەرگایە زي فارمي قلق جريمة شيبون. لورا. هر جارەکە هاتێ گرتن و پشتی چەند ساڵە دیسە هاتێ بەردان. ئەو جەریمەی خوا بەردەوام. بەردەوام. بەڵێ. البي البي جريمة نهاته بين شارتن إجبار فاروق بيتوكي لايف تشيكر بو الوي فارمي دا وقت كا دنگل بارك هاتن فاروق بروتك شيخوا وسيلو قال لك ازي ترسمي ازي ترسمي زاني وتفتكي يعني مريالي وان بيدور خراب. شغلي هبالي وان بو. نا فاروق هبالك وان ابو عبدور سيما ناس كربو او خوي وي فارمي او فاتنه وقت بزن چاوا. بشغلي. تدريب كرن كنا باكي چاوا كاربن یکی ببینن و بین ابان شغلی خراب او شغلی وان زار وقت سالي جريمه بيت اغتصاب كرن او صرف احتراب وياك اغتصاب كري وكشتي احداي لاشي هادونه زي كرن جيت كن الديتستي. Misteşfe jê re lazim e. Doktor jê re lazim e. Wextê ke qaîdê pêşmerga be ke pêşmerge û cemaetê Mesûd Barzanî, mafya Mesûd Barzanî ne li mişterek bana, ewan nikarî van cerîme bikin. Berî çendekê tu keçikê xelkê Sûriya jî wisa kiribû. Mafya Barzanî, dewleta Tirk ev gişt bi hev re Mafya a Barzanî wextê îbade hatiye ser Êzdiya jî dîsa Barzanî bi mafya re mişterek bû. Bi Erdogan re mişterek bû. Bi Siûdiya Erebiye re mişterek bû. Bi Urdun re mişterek bû. Bi Qeter re mişterek bû. Bi Îmarat re mişterek bû. Îbade anîn tifaqê wan got ket Êzdî xelas kirin ya bisilman kirin. Em ê qebûl bikin ji te re hûn dewleta xwe Îslamiya Kurdistanî ava bikin. Li ser wextê Ebdurehman Arif Rudne Mala Mistefa gote çi divê got min Şerîa Îslamiye divê. Şerîa Daeş hinge tel kirin. Şerîa Daeş ê Erdogan ê Barzanî hinge tel kirin. Got ew şerîa tevik kir got birê hevin me tiştek nabe. Ew tevik nekir em ê serê xwe bikin heta nikim dewlên Îslamiye li Kurdiyê çêbikin. Barzanî îro şibilê bavê xwe ê melekî tevik kir. Armanca wan Pêşî binê ez Armanca wan ke navê Êzdiya nemîne. Navê Êzdi Şengal vala bikin. Şingal vala bikin, Şêxan vala bikin. Ev me tê de bîra çar malê ê Kurdê bisilmanê Şêxan nebûn, îro çar malê Kurd ê Êzdî li Şingal de nînin. Maleke ev file maye Şêxan hemû Êzdî file bûn çi ba çi yok. Îro çar malê Êzdî file Şêxan de nemayne. Heta programê ê xwe Barzanî Êzdî xelas kirine ji wê derê. Ew Barzanî dixwaze bê wî programî Şingal jî derxweşîne. Hate Şingal piştî Barzanî û pêşmergeyê xwe îtihadî hatine Şingal du ferman hatine serê Êzdî. Yekî 2007 meha 14 meha 8 wadî fermana birayê Mesûd Barzanî bû a Daişa bû. Heta dîsa Mesûd Barzanî goya ser laşê pêşmerga re çin Daiş nagihe Êzdiya. Û Mesûd Barzanî nehêla Êzdiyek baz bide ji xwe re xelas bibe. Heta nikî Daiş kete Şingal de û nû Mesûd Barzanî pêşmergê xwe sax kirin birine Kurdistanê. Mesûd Barzanî bimire jî nikare bide yek gule tune Mesûd Barzanî teqand. Qasê ez zanim wexta ew ferman çêbû wexta gundê Êzîdiya pîrekê Êzîdiya peyê wan kuştin pîrekê wan girtin pêşmerge çekê Êzîdiya jî destê wan çek û sîlahê wan jî berî hingê berî Daeş bê berî Daeş bê mehekê asayişa Barzanî silahê Êzîdiya jê birên û hikûmeta Iraqê saqit bû hûn ne bi xêra xwe tavê Ehlîn Kurdistanê ê bê hûn silahê xwe bînin hikûmetê himaya wan kir. Fermana Daeş planek bû beriya çêkirî bû. Berî meha Mesûd Barzanî birayê xwe yê Siûdiya û Erdogan û Îmarat û Qeter Ji wî re dibêjin Kerdo. Şixulê dikirin eke vê îbadê xelas kin bîne ser Êzdiya. Evan xita xwe çêkiribû ke yek Êzdî xelas nebe. Bes îro me xwe diyar kir. Heta wesî melekê xwe ye. Ne Mesûd Barzanî ne Ekber Wahidê ê yekî nikare Êzdiya xelas bike. Ez bawer im gelê Êzîdî ew ê heqê xwe jî, ew ê welatê xwe jî, ew ê erdê xwe jî bistînin. Yanê kî çi dibê bira bêje, kî çi dike bira bike, Êzîdî ew ê bi ser kevin. Dilê wan paqij e, ruhê wan paqij e, jiyana wan paqij e, îbadeta wan paqij e. Bimînin di dema xweş de. Ema wexta hûn ji bo bimînin di dema xweş de axîn bîra nekin. Qîska şeş salî her tişt bi serê wan de hanîne. Eger hûn wê qîskê bîra bikin sibê keç û qîzê we jî ew ê li mezreta wer firotin. Wiya bîr nekin. Tim bi mîtanê tîmî re bin.